jadi baru abang yang ade. Aku duduk becaknyo dah. Pemuda yang gangguku, semuanya buaya. Abang jadi malu pada dirimu. Goyangkan pinggulmu, Alda. Nak bawa ke mano, Yu? Aku diculik. Hey. Kau masih gadis atau sudah janda? Boleh katakan saja, jangan malu, Alda. Memangnya mengapa aku harus malu? Abang tentu dapat untuk membedakannya. Oh, katakan saja yang sesungguhnya. Stop. Jadi diriku, oh, sudah janda. Iyo, apo kau jando? Iyo, apo? Jando yakin? Ya. Sini dulu. Kagek, Ja, kami nak joget dulu, Ja. Jangan ditarik dulu, Ja. Susah ngari budak ini ni. Hei, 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 asik. Kau masih gadis atau memang gadis? Boleh katakan saja, jangan malu. Memangnya mengapa aku harus malu? Abang tentu dapat untuk membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, belum. Sini, Ja, maju dah. Maju, maju. Apa itu? Alang kecak, kalu gek bederet ini aku. Nuruti kendak dio di sini. Eh, apa tadi itu? Coba ulang, ulang. Ulang, ulang. Lagi, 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 lagi. No. Dem tekincit nian aku tu. Sudah. Agek dulu. Agek, Kak, agek, Kak. Nak nanyo dulu, nak nanyo dulu, Bu. Ibu, kiro-kiro Alda ini gadis apo jando? Hah? Yakin? Tapi bentuk badannyo cak jando. Nggak ngerti, nggak ngerti. Nggak ngerti, nggak ngerti. Bahasa apa itu? Bahasa Arab. Oh, bahasa Arab. Iya. Langsung saja ya. Kiro-kiro Alda kamu janda atau gadis? Coba. Kayaknya gadis deh. Coba aku nak nanyo Pak Kades, Pak Kades. Bapak Kades. Alda, Pak, kiro-kiro gadis apo jando, Pak? Gadis, yakin Pak Kades? Yakin. Kito tes ke dulu Pak Kades. Cur ini. Langsung saja. Ya, sesungguhnya diriku kau memang sudah gadis. Walaupun kau gadis, tetap ku cinta. Marilah segera kita kawin saja. Tepuk tangan buat Alda. Wuh. Terima